Em chẳng cái gì đâu. Em ước mình nhiều tiền thôi. Tsa ib siab mas Keej, tsa ib siab, tsa siab, txhob ua li paug pem tas. Tso lam paub lub npeev tas, paub lub npeev dub dub. Tsam kuaj, tsam kuaj, nyias ua tus nqa pov tseg nrad. Nqa pov tseg nrad. Tso teeb no, tso teeb, tso teeb, tso teeb, tos rau kuv mam muab, kuv mam muab, kuv mam muab. Txav du lug. Cov poj niam nqa mus. Cov koj muab pas rau cov me nyuam na. Muab tas los pas. Nqa mus na. Nqa mus li mam pas li na. Peb yuav pas cov me nyuam. Ua tas hauj lwm li. Muab tso cov rooj mam pas xwb. Xab xab. Tiam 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 tiam. Muab cov rooj mam pas cov me nyuam. Tiam twm a. Cov ntawd cov, nqa cov diav cov koj los.